Regarde bien ton jean, il a l'air inoffensif, non? Et pourtant, ce simple pantalon a bu plus de 10 000 litres d'eau, soit une année de douche. Pourquoi? À cause du coton, des techniques de teinture et de délavage ultra polluantes, comme le sablage, qui en plus d'être toxique peut rendre les ouvriers malades. Ajoutez à ça un parcours de 65 000 km entre culture, teinture, confection et vente, résultat, l'industrie de la mode pollue plus que les avions. Mais il existe des alternatives, coton bio, lin, chanvre, vêtements labellisés ou tout simplement acheter moins mais mieux. Tu veux vraiment un jean? Ok, mais choisis-le bien et fais-le durer.